Simeon ydw I, rwy'n 10 oed ac mae fy nheulu newydd symud i ddinas hen iawn o enw Jerusalem. Tref enedigol fy nhaid Esra yw hi, ond dydy taid ddim wedi byw yn Jerusalem am dros 50 mlynedd, ac nid o'i fi erioed wedi byw yma. Cyn I ni symud yn ôl, arferai taid Esra ddweud wrthyf am le hardd yn y ddinas o'r enw y deml. Roedd gan y deml bob un o'r ysgrifau Duw i'w bobl. Roedd taid yn arfer mynd i'r deml I gwrdd â ffrindiau a theulu a dysgu am Dduw, ond yr hiraf oedd taid I ffwrdd o Jerusalem, yr hynaf a ddaeth, a dechreuodd anghofio. Pan wnes I ofyn cwestiynau iddo am Dduw, weithiau roedd ganddo yr atebion, ond ar adegau eraill byddai'n dweud, mae'n ddrwg yn I Simeon, rwyf wedi anghofio. Ond nawr mae ein teulu cyfan a llawer o deuluoedd eraill wedi symud yn ôl I Jerusalem ac mae heddiw'n ddiwrnod cyffroes iawn yn wir. Rydyn ni wrth ein bodd I fod yn ymgynnyll yn y deml gyda'n gilydd, yr holl ddynion, yr holl ferched a'r plant I gyd. Gadawsom ein tŷ yn gynnar yn y bore cyn bod yr hael I weld yn yr awyr hyd yn oed, a cherddasom I lawr y ffordd gerig tuag at canol y ddinas. Roedd cymaint o bobl, rhyn y gallem symud. Roedd pob un o ffrindiau taid Esra yno, a'i plant, a'i phlant a'i plant, a'i plant hwythau. Roedd yna chwifio, roedd yna gofleidio, a'r sŵn, roedd mor uchel gyda sgwrsio a chwerthin pryn y gallwn glywed dad yn fy nhalw draw I ble roedd pobl yn taini eu rygiau I eistedd I lawr. Pwyntiodd dad at lwyfan bren dal a oedd wedi hadeiladu'n uchel uwch ben lle roedd ym wedi eistedd fel y gallai pawb weld. Sylwais ar ddyn yn dringo'r grisiau I fynd ar y llwyfan. Roedd yn edrych yn gyfarwydd. Fy nhaid Esra oedd yn dringo I fyny ar y llwyfan. Wrth I taid Esra godi un o'r sgroliau, stopiodd yr holl sgwrsio, yr holl chwerthin, yr holl chwifio a'r holl gofleidio. Yn eithaf sydyn, safodd pob person ar ei draed a throi tuag at y llwyfan, ac fe wnaethon ni ddal ein gwynt gyda'n gilydd gan aros I rywbeth ddigwydd. Agorodd taid Esra'r sgrol a dechrau darllen gair Duw mewn llais clir a chadar. Darllenodd a darllenodd a daliodd I ddarllen. Yn wir, fe ddarllenodd yr holl ffordd nes i'r hael fod yn uchel yn yr awyr ac roedd hi'n amser cinio. Ond wnaethon ni ddim bwyta cinio oherwydd ein bod ni eisoes yn llawn diolchgarwch. Roeddwn ni wedi clywed geiriau Duw ac roeddem yn gwybod sut yr oedd am I ni fyw ein bywydau. Môlwch yr arglwydd y Duw mawr gweiddodd taid mewn llais uchel. Amen! Amen! Galwodd yr holl bobl allan gyda'i gilydd. Ac yna, fe wnaethon ni I gyd, hyn ac ifanc, ymgrymu I llawr ac oddoli Duw. Wrth I ni ddechrau trafod a deall y geiriau roedd ym wedi eu clywed, dechreuodd rai bobl deimlo'n drist oherwydd iddynt sylweddoli nad oeddent wedi bod yn byw'r ffordd roedd Duw eu heisiau nhw I gwneud. Ond camodd ffrind taid Esra, Nehemeia, oeddwch chi yr un a adeiladodd y wal newydd o amgylch y ddinas I fyny wrth ymyl taid a dechreuodd siarad. Peidiwch â bod yn drist. Dyma ddiwrnod I ddathlu nawr ydych chi'n deall y geiriau. Mwynhewch eich bwyd a diod gyda'ch gilydd. Mae hwn yn diwrnod arbennig iawn. Peidiwch â bod yn drist, oherwydd llawenydd yr arglwydd yw eich nerth.